To pini dak neli boha along, nelitum APHLC along klembang lo, lapen APHLC party workers si pu tame lo, alanglitum tuve ajo asap o kesung kephonang labangso alam neliphan nangchethansi, neli alanglitum along dodun nangkoklo. Lasi kepho atum abangke alang henlo, nanglimen? Nelimen Dorson Ingti. Dorson Ingti, arpu ke? Arpu neli CC along organizing assistant secretary. Organizing assistant secretary. Alangli ke? Abangke Birsing Ingti. Birsing Ingti, nangli ke? Neli abang Dhoniram Ronghang. Dhoniram Ronghang. Dhoniram Ronghang. Alanglitum bang kethom atumsi tuve asap o katura kepho alam, labangso alam nangpachethan pona. Alanglitum arni pona. Oh, to, aduwe han tame, la Bithung along, darpet, a-committee president secretary to han tame, neli ahin pen, lalo isi lam clarity po, lasi, tuve ahok lo, neliphan ladak, nelitum arong, lo, ala, amen thandak lo, ala ik Pranjal lo, Pranjal Ingti hem ni lo, pare second abangke ik Kobin lo, lalo. Lasi alanglitum aphan, netum la aphan pressure pipik pu, si CEM abang pulo, pressure pipik pu, la somni ha, kong pachiki tha. Lasi tuve abang nephan abang la, ik Kobin abang pulo, pen Pranjal abang pulo, amatsi bong ephong nangdun tha, lapen nangchethan dak, chethandun dak, thangthe. Amatsi ne abang dunde pulo he, amatsi dunde pulo ma halatum abang ne keng nangchordom ra lo. Bong, please pen ne nang-ik mahang lang tha, lapen itum arong sorhan tame, itum arong ik cholongledet, dan mongledet pulo lasi, ne mahang lang tha, pulo he, amatsi nangchordom ra, chordom ra lo. Amatsi chordom ra lo, anparke neli abang ta mane mathalo, na kaprek arleng li mati, hem isi arleng side pen rong si, lapen party alam pen ke chebong-i re nangne, chemat chebong-i nangne ya la he. Mate abang ta chumulo men abangke dundedet, dundedet lo amat tuve abangke, ne abang ta ne itum abang nangchor-i re lo, chordom ra lo amatsi ne abangke dah, cholong ke nangchom mahang nanglang ko. Nang ta, nang mahang lang ko, nang dun dah. Lasi tame ne arpu abang chethanthe, lapen ne APHLC along pen ne pini pen ke ka-surrender lo abang nang, ne abangke laso abang ne dunji the. Na ne abang nangdunji, same ne abangke nangdunji pulo, ma dunlo, dah dunlo pulo dunji lo. Same ne arpu abang chiri re lapen surrender abang le dunji, athe ne laso APHLC along klemvetpo, lapen lasi cheklang pen dei nal sepo cheklangvetpo, ya la he. Amatsi ne abangke tuve dunji lo, mare, anparke hadak lerok pen. Lerok pen anparke hala CEM sir abang lo, CEM la, CEM ne non Tuliram lo he, CEM na Tuliram lo. Mala abang lo, anpar hala ne Kobin abang pulo. Jo, sir latum lo, Rongkini along ke kapangtang atum lo, kisa sutu. Ma, Tuliram pa, putha, ya la he, ma, pulo. Oh, sir, ahok lo, ne ke la along APHLC along pangtang lo, amatsi ne abangke la APHLC alongsi non klemvetpo, ya la he. Ma, si klemvetpo pulo, anparke CEM abang, sir abang pulo, anparke nang klemvetpo ha, ya la he. Amatsi klemvetpo pulo, anparke, ahok lo sir. Ya, anparke ahok lo pulo, anparke ako nang klemvetpo ma, nang pangtang, ya la he. Nang pangtangvetpo ma, amatsi, ya la he. Amatsi CEM abang ning chehak lo. CEM sir abang ha, ning chehak. Nang pangtang lapen nang APHLC aphan pangtang nang, lapen BJP aphan nang vote pi nangne pu nephan pulo. Vote pi nangne lapen nang mo kejok arni nang mobile chepon-i. Lapen dak keber ketheng same nang mobile chepon-i. Nang APHLC pangtang amat poisa vanlo. Apeng poisa vanlo. Ne tebur along singvar nang var thuplo. Nang APHLC pangtang, nang Rongkini along pangtang nang. Ma pangtang nang pulo anparke ne abang ta dodun lo. Amat CEM sir abang hala noklang aplet ta do, amat pu chekarleng pe pu anoklang aplet ta do, amat pu la ta arke philo. Amat thur choklo. Amat ne abang non ason chair along inglu no. CEM sir abang, si Tuliram abang vanglo. Direct ne chethok si nangtum loklo. Ne chethok nangtum loklo pu. Nang bike, nang bike taklo arum. Anparke ako nangketeng thulo. Amat latum lapu ne eli lo pu Birdom par halapu ta do yo. Dhoniram alangli. Riso basa supo lo. Mane ne abangke sabut isi sabut do ni si kachepon he. Neli abangke APHLC ka-cylinder le idun kali de masi sabut nangchepon nangkok masi di. Masi chepon anpar ke latum si ako nephan nangbai det pen, chethok tum pen nangbai klak lo mati CEM Tuliram a. Aron bati tak lo. Ya sumpa bar ke ako nephan nangteng rumah halatum si ako si arthan si Tuli sar, cholo sar pu. Mat lap pudun lo. Lap si pudun lo. Cholo sar, cholo sar pu ne, ari tum lo. Ari tum lo. Amat aning chihak. Di, Tuliram aning chihak lo. Anpar ke nangtum dojoi. Ini joi lo, di lo. Joi lo, pulo anpar ke latum abang ta dojoi lo he. Anke par nangtum ta pudun ahe det lo. Pudun ahe det lo anpar ke alangli sar atum kepima ke police ni netum abang ta ne abang ta pudun nangkok last abang ke. Chokche det lo sar ne abang ta alo. Ne ta kamatha ne arta avelang jat abang si ma sene matha thekthe apot si lahai pusi ne abang ta APHLC along ne abang apining abang ke APHLC along le kam cherap noi cuma si lapusi pining abang cherap dun rong lo. Than dak lo. Masi par non aphi an abang ke sar abang ta chingki lo he, sar abang ani methi lo, anpar ke aphi an abang hala CEM Tuliram si lo he. Labang masi, labang ako nangchingki chethan lo. Mare lapu party le klem menut dia la he. Ma, kebang pudun ta pudun de. Oi, ta pudun de la, mane, pudun dun joi lo, mane hala ingham tang bon cheng mati yo, ke arleng do do, latum party e. Masi ne abang ke thang pudun ahe det lo ne, tum hang thom vet mo de. Thang chedan re ta abang theng re ta thang chibun ahe mati. Amatsi latum ke polling si ne kroi dun nangkok lo. Amatsi pudun kok lo he. Pudun kok lo anpar ke mapla nangkarvak de. Lasi laso aphuthak si mapla nangkarvak si aphuthak si lasi lampar chipi thulo he. Lasi la mapla charvak dun ma hadak Tuliram piso men photo chethai rapet polling he. La supasi pine party atum la committee atum abang pine aning oi dak lang, lasi alam parsi nangchethan thulo he. Lasi kadokave Karbi Anglong arat lo lapen APHLC atum along klem rapet dam rapet dak kethung chama along klem rapet committee a president secretary lapen klem rapet dam rapet atum seme lasi aning oi ri lapen ne apu party chevar dun chok. Ule tuve kedun kali lasi aso aphuthak ne lampar chipilo lapen atum aphan kepon tovar abang si ne pon lahai lamang matum koson man. Chalo, bo. Chalo, chalo.